Monit atum jongsi isi broken relationship pen angtan vanglote, halaso relationship aphan katiniji aphan mate move on ji aphan ke komatne along pen kerap kelong ke kenangsot. Bonta ladak penang an atum confuse det titi. Komat along pen ma alang kerap kelong mate komatsi alangphan kerap ma, hala aphansi aning dokdet titi mate kanghon dokok titi. Lake chokche, this is not correct. Isi a-relationship along pen vang pen puthot kaprek a-relationship along kelut damthuji aphan halabangso adak lapen halabangso a-journey mate halabangso apor ke important thepik an. Madu aphan ta mentune ta kejui ahormu ason ke pinchong-i deri. Mane isi a-relationship along pen vang pen halaso a-relationship aphan katiniji aphan ke madu aphan ta use-i ledri. Nang puthot ke hala aphan ning dok un-elo mate nang kai pen katini pamelo pu ansi nang kaprek a-life along dam nangji. Bas break up damlo pu amat komatne jongsi nangphan nang care dun, help nangpi mate apor nangchipidun pulote nang alang along relationship do nangji pule nang kethan kali lake. Jongsi nang laso relationship dokok pusi dam-i, mo aphi lasonsi mandetpo je, nang jongsi nang past alam overlo mate tengne thailo pulote present ke interest avedetpo, puthot break up thudak. Lason ke mentune ta klemdetri.